Aduh. Hidup makin sini makin susah bae dah ah. Anjay. Virus corona ini gara-garanya. Nah, sekarang di lockdown. Tahu lockdown apa tahu lockdown kali? Ora ngerti gue mah dah. Makin ribet, susah gini mah. Usaha gue mau pada blangsak, gak bisa keluar, nyari makan susah. Eh, dah ini mah dah jadi makin susah bae ini mah. Aduh, ada-ada bae dah ah, penyakit. Oh, dari mana ini mau datangnya penyakit? Mau jadi apa gini lama-lama Indonesia? Aduh. Eh, dah. Mana-mana cari makanan kagak ada. Di bang ada kacang doang. Efek lockdown ini mah kayaknya nih. Kayak gue kudu nyari gegarisan nih kayaknya. Nah, gua ada ide. Ini gua ke tempat si Jabrik. Bengong, we. Set. Orang ada gegarisan lah, Brik. Gua lapar, Brik. Garasan. Duduk dulu, duduk dulu. Eh, dah. Gua dari tadi makanin kacang udah kayak monyet. Di sini tukang dagang nggak ada, soalnya kagak ada. Kali di rumah lu, Brik, ada makanan. Eh, dasar tembuk netes. Udah tahu lagi lockdown. Buru-buru nyari makanan. Emang apaan sih lockdown? Di sono lockdown, di sini lockdown. Gua sampai ke pasar aja di lockdown. Nih, Daglog. Lockdown itu kita diem di rumah biar kita memutuskan rantai virus corona. Makanya kita disuruh lockdown. Kita nurutin dah aturan-aturan pemerintah. Nggak boleh keluar. Begitu. Lockdown sih lockdown, Brik. Bener apa kata pemerintah. Lah kalau begini terus kita usaha apaan coba? Kena virus kagak, busung lapar iya. Tahu dah gini caranya udah. Ya, kita nurutin aja dah. Diem di rumah. Kali dapat sembako makan, katanya wah ada sembako mah ini. Mana lapar banget gua, Brik. Kalau kata bahasa Jawa mah gue kencot ih, Brik. Orang ada tukang dagang lewat pisan apa ya? Somai. Nah, itu tuh. Brik, beliin gua, Brik. Bang. Somai bang, Iya, mari ngapa? Sini apa bang, nyamperin. Eh, tolong banget. Tunggu, tunggu. Ayo. Ya. Lalu jualan somai? Nah, iya, Lah, gerobokan lu mana? gua nggak pakai gerobokan, gua mah kan ini lagi lockdown, makanya gua nggak pakai gerobak ge. Makanya gua ngumpet-ngumpet dagang. Lu di mana dagangnya? Ada pokoknya. Tapi somai bener ini. Somai. Bohong kali lu. Beneran, serius. Yaudah sini diri dulu dah. 20.000. 20.000. Iya. Gimana lagi makan dulu baru Nah, kan bayar. zamannya zaman lockdown, mau mati kelaparan Udah, nih. bikinin, dah. Benar. Iya. Ya udah. Nih, ini buat lo. Buset. Ini buat situ. Buset. Nah, ini makan somai apa nasi begana pakai daun Nah, pisang? Ntar gua ambilin. Ya udah pada jongkok, ntar gua bagi-bagi dah. Buset, Dah. Bang. Ya. Nah, iya lah. Bangetan amat, Bang, dagang. Ini beneran somai enggak, Bang? Somai. Somai ini. Iya Buset. tuh. Ini mah. Udah tuh. Lah, Kurang enggak? ini Ini amat. Tuh. Lah udah pakai bumbu ini, Bang. Ini ada nih bumbunya nih tuh. Bumbunya Nah, dulu, tuh. ini orang dipotong-potong dulu. Lah iya, Emang udah mau dipotong? nih. Iya, nih coba potong dulu. Ya udah. Nih gua potongin nih. Iya. Lah, buset. Buset, udah kayak kadal. Lah ini mah nyambur sama jigong lu. Wah, ini mah bener. Lah, udah mahal banget lagi nih somai. Buset. Ini juga. Wah, bener rabies ini belum Iya, ada. udah ada. Ada beres ini mah, Brik. Lah, Ya, kenyang kagak, penyakitan iya ini kita. Aduh, Nih, sambelin. Ya dah, sambelin dah. Gua sambelin nih. Buset, yang Bu. ada kita kena bukan kena corona ini mah, Brik. Ya. Ini mah dah, corona ini mah dah gini caranya mah dah. Lah, udah mau kayak begini. Padahal ada kerupuknya, Bang. Ada. Mana? Coba. Nih, kerupukannya tuh. Buset ya. Aduh. Nemen banget ini jualan gini. Nggak lockdown, Bos. Bagian saya belum hari mah. Kita mau dikit aja coba. Ya. Lah, belum bilang kali ini mau makan. Udah ya, gua pergi dulu ya. Baginda daripada orang. Ini mah gara-gara lockdown. Ah, lu yakin, Bik, mau makan, Bik? Bagian dah ini mah campur-campur jigong ya enak udah. Ah, ini minum gua balik aja. Udah. Aduh, makan tuh lockdown. Aduh nih, buat teman-teman semua ya, ikutin aja kata pemerintah untuk lockdown dan untuk stay di rumah dah, jangan kemana-mana. Oh iya, salah satu lagi nih, jangan lupa ya kalau untuk kemana-mana pakai masker nih, congora ditutup nih. Dan kalau udah keluar apa berpergian dari rumah pulang ke rumah pakai apa sabun dah, cuci tangan biar kuman-kumannya pada mati. Makasih ya teman-teman, Assalamualaikum.